Heasika rona ne'e, Marta nia doben kala moras ruma kona karik. Ai Amika, ó jura? Tebes ne'e, horikalan ami la'o hamutuk mak ami ko'alia ha'u haree nia, ha'u hakfodak loos. Ne'e ya, mas moras hanusá mak ó hakfodak loos ne'e? Marta nia doben kuandu ko'alia ne'e, nia ibun book an fali. Sis, parese ne'e moras. Ha'u-nia kolega nia doben mós hanesan ne'e, kalan-kalan kuandu kalan boot ona, ne'e halo nia matan ne'e hanesan atu dukur fali. Ah, entaun kala moras hotu. Sis, ne'e tenke bá konsulta. Ne'e sá, nia atu operasi troka tiha nia matan ho Niki nian. Se lae karik semana kotuk ne'e operasi tiha ona. Cuma hanesan be Niki mak tempu laiha hela de'it, entaun seidauk operasi ida. Ih, ita rua hanesan konta fali ema nia vida ne'e. Di'ak liu ita ko'alia buat seluk de'it ne'e. Ai, ohin ne'e ó mak open uluk ne'e, please, la'ós ha'u ida, oke? Hei, sá loos ona bá. Ah, by the way, sis, ha'u atu husu, sis hatene ka pakote ruma kona-ba uza de'it Facebook i depois folin baratu? Ai, pas loos, ne'e ha'u hatene. Ativa de'it pakote FB rua ho folin 50 centavos. Ativa hetan 250 megabyte, uza durante loron 15, se ativa liuhusi Mosan, hetan tan bonus 250 megabyte. Ne'e baratu loos, sayang. Hanesan ne'e mak di'ak, ne'e para poupa ita-nia osan, no poupa ita-nia pulsa.